ဘာစာမျက်မှန် ဒေါသထန်၍ ဘေးရန်အပြင် သံခြေခြင်းနှင့် ကြိုးကွင်းဘန္ဓ တွေ့လှကမူ၊ မောရသုတ်ပင် ပရိတ်ဝင်ကို ကြည်လင်ယိုကျိုး ရှိခိုးပြုလျက် နေထွက်နေဝင် ရွတ်တုံစင်လော လို့ဆိုတဲ့အတိုင်း အချုပ်အနှောင်ဘေးမှ ကင်းဝေးစေရန် မောရသုတ်တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbattaṃ morayoniyaṃ, yena taṃ vihitā rakkhaṃ mahāsattaṃvanecarā, cirassaṃ vāyamantāpi neva dakkhitu kanituṃ, brahmamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Morasuttaṃ ဟော rakkhatu. Morasuttaṃ မောရသုတ် ပရိတ်ဒေသနာတော်မြတ်သည် ဟောတုံမာကံ ပရိတ်တရားစိတ်ထား ကြည်ဖြူ နာယူကြညါသင့် မျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးတို့အား rakkhatu ကိုယ်လည်းကျန်းမာ စိတ်ချမ်းသာ၍ အချုပ်အနှောင်များစွာ ဘေးကင်းကွာအောင် ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေတည်း။ ဘာစာမျက်မှန် ဒေါသထန်၍ ဘေးရန်အပြင် သံခြေခြင်းနှင့် ကြိုးကွင်းဘန္ဓ တွေ့လှကမူ၊ မောရသုတ်ပင် ပရိတ်ဝင်ကို ကြည်လင်ယိုကျိုး ရှိခိုးပြုလျက် နေထွက်နေဝင် ရွတ်တုံစင်လော လို့ဆိုတဲ့အတိုင်း အချုပ်အနှောင်ဘေးမှ ကင်းဝေးစေရန် မောရသုတ်တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbattaṃ morayoniyaṃ, yena taṃ vihitā rakkhaṃ mahāsattaṃvanecarā, cirassaṃ vāyamantāpi neva dakkhitu kanituṃ, brahmamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Morasuttaṃ ဟော rakkhatu. Morasuttaṃ မောရသုတ် ပရိတ်ဒေသနာတော်မြတ်သည် ဟောတုံမာကံ ပရိတ်တရားစိတ်ထား ကြည်ဖြူ နာယူကြညါသင့် မျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးတို့အား rakkhatu ကိုယ်လည်းကျန်းမာ စိတ်ချမ်းသာ၍ အချုပ်အနှောင်များစွာ ဘေးကင်းကွာအောင် ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေတည်း။ ရာဇာမျက်မှန် ဒေါသထန်၍ ဘေးရန်အပြင် သန်ချေခြင်းနှင့် ကြိုးကွင်းဘဏ္ဍ တွေ့လှကမူ မောရသုတ်ပင် ပရိတ်ဝင်ကို ကြည်လင်ယိုကျိုး ရှိခိုးပြုလျက် နေထွက်နေဝင် ရွတ်တုံစဉ်လော လို့ဆိုတဲ့အတိုင်း အချုပ်အနှောင်ဘေးမှ ကင်းဝေးစေရန် မောရသုတ်တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Pūrentaṃ bodhisamphāre nibbattaṃ morayoniyaṃ, yena taṃ vihitā rakkhaṃ mahāsattavanesarā, sirassaṃ vāyamantāpi neva dakkhitu ganituṃ, brahmamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Morasuttaṃ avohakkhattu. Morasuttaṃ မောရသုတ် ပရိတ် ဒေသနာတော်မြတ်သည် ဂေါတမကံ ပရိတ်တရား စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြညါသင့် မျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးတို့အား rakkhattu ကိုယ်လည်းကျန်းမာ စိတ်ချမ်းသာ၍ အချုပ်အနှောင်များစွာ ဘေးကင်းကွာအောင် ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေတည်း။ ရာဇာမျက်မှန် ဒေါသထန်၍ ဘေးရန်အပြင် သန်ချေခြင်းနှင့် ကြိုးကွင်းဘဏ္ဍ တွေ့လှကမူ မောရသုတ်ပင် ပရိတ်ဝင်ကို ကြည်လင်ယိုကျိုး ရှိခိုးပြုလျက် နေထွက်နေဝင် ရွတ်တုံစဉ်လော လို့ဆိုတဲ့အတိုင်း အချုပ်အနှောင်ဘေးမှ ကင်းဝေးစေရန် မောရသုတ်တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbattaṃ morayoniyaṃ, yena taṃ vihitā rakkhaṃ mahāsattavanesarā, sirassaṃ vāyamantāpi neva dakkhitu ganituṃ, brahmamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Morasuttaṃ avohakkhattu. Morasuttaṃ မောရသုတ် ပရိတ် ဒေသနာတော်မြတ်သည် ဂေါတမကံ ပရိတ်တရား စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြညါသင့် မျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးတို့အား rakkhattu ကိုယ်လည်းကျန်းမာ စိတ်ချမ်းသာ၍ အချုပ်အနှောင်များစွာ ဘေးကင်းကွာအောင် ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေတည်း။ ရာဇာမျက်မှန် ဒေါသထန်၍ ဘေးရန်အပြင် သံခြေကျင်းနှင့် ကြိုးကွင်းဘဏ္ဍ တွေ့လှကမူ မောရသုတ်ပင် ပရိတ်ဝင်ကို ကြည်လင်ယိုကျိုး ရှိခိုးပြုလျက် နေထွက်နေဝင် ရွတ်တုံစဉ်လော လို့ဆိုတဲ့အတိုင်း အချုပ်အနှောင်ဘေးမှ ကင်းဝေးစေရန် မောရသုတ်တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Pūrentaṃ bodhisamphāre nibbataṃ morayoniyaṃ, yena taṃ vihitā rakkhaṃ mahāsatthavaneshwarā, sirassaṃ vāyamantāpi neva dakkhiṃsu kaniṭṭhaṃ, brahmamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Morasuttaṃ ဟောရခတု။ Morasuttaṃ။ မောရသုတ် ပရိတ်ဒေသနာတော်မြတ်သည် Hotumhākaṃ ပရိတ်တရား စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြညသ မျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးတို့အား Rakkhattu ကိုယ်လည်းကျန်းမာစိတ်ချမ်းသာ၍ အချုပ်အနှောင်များစွာ ဘေးကင်းကွာအောင် ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေသတည်း။